Duhere mu mupira w'amaguru aho umugwi wa Aigle Noir w'Imakamba ari wo wabaye wa mbere mu higanwa ry'umupira w'amaguru ryo mu mwaka wa 2024 ushimwa mu mwaka wa 2025. Uwo mugwi waciye uronka uburenganzira bwo guserukira Burundi mu nkino za Afrika zihuza imigwi yabaye ya mbere iwabo. Igikombe cy'umukuru w'igihugu naco gitanga uburenganzira bwo guserukira igihugu mu migwi yatwaye ibikombe iwabo catahukanywe na Flambeau du Centre y'Igitega itsinze Aigle Noir mu rukino rwa nyuma. Itariki 25 z'ukwezi kw'indwi haciye haba tombora yuko imigwi izohura ku cicaro ca CAF i Cairo muri Misiri. Aigle Noir yatomboye Azas Djibouti nayo Flambeau du Centre tombora Al Akdar yo muri Libya. Mu gihe hari haheze imyaka 4 atamugwi Burundi ukiniye imbere y'abakunzi bawo, siko byagenze kuko iyo migwi uko ari ibiri yakiniye ku kibuga Intwari cari kimaze imisi cemejwe na CAF ko gishobora kwakira inkino mpuzamakungu. Itariki 19 z'ukwezi kw'icenda niho habera urukino rwa mbere aho abigemeye b'abarundi badashika n'imyaka 20 bakina na Zambia mu nkino zo kurondera ibihugu bizitabira igikombe c'isi. Muri ico cicaro Zambia itsinda Burundi ibitsindo 2-1. Itariki 20 Flambeau du Centre yakinye na Al Akdar itsinda ibitsindo 2-1 mu rukino rwo gusubiriza iyo migwi iranganya 2-2. Flambeau du Centre ironka uburenganzira bwo gukina ku ntambwe igira kabiri. Kuri iyo ntambwe Flambeau du Centre yanganije na Singida yo muri Tanzania igitsindo kimwe i Bujumbura. Mu rukino rwo gusubiriza i Tanzania Singida itsinda Flambeau du Centre ibitsindo 3-1. Uwo mugwi w'Igitega uburasezeye amahiganwa. Itariki 21 kuri ico kibuga Intwari Aigle Noir yakinye na Azas Djibouti, iyo migwi iranganye ubusa ku bundi. Mu rukino rwo gusubiriza Aigle Noir inganya n'uwo mugwi wo muri Djibouti iwabo kimwe ku kindi. Aigle Noir ikirabandanya ku ntambwe ya kabiri aho yakuwemwo no Al Ahly yo mu Misiri itsinze Aigle Noir mu nkino zibiri ku gitsindo kimwe ku busa. N'urugendo rwa Aigle Noir ruba rurarangiye. Ikindi abarundi batazibagira n'urukino rwo kurondera ibihugu bizitabira igikombe c'isi rwabereye ubwa mbere ku kibuga Intwari itariki 9 z'ukwezi kw'icumi hagati y'u Burundi na Kenya. Abarundi basubira kubona umugwi nserukira gihugu intamba mu rugamba mu maso yabo ivyari bimaze imyaka 4 bitaba. Icababaje gusa nuko Kenya yatsinze Burundi kimwe ku busa, vyonona umunezero abakunzi b'umupira w'amaguru bari bafise kubona basubira gushigikira umugwi wabo amaso mu yandi. Muri beach volleyball naho nitworeka kuvuga ihiganwa mpuzamakungu bita Volleyball World Beach Pro Tour ryabereye Bujumbura mu kwezi k'umunani kuva igenekerezo rya 20 gushikira 23 kwezi k'umunani. Ibihugu 17 nivyo vyitabiriye iryo higanwa. Burundi mu bagabo bwavuye mu rugikubita, ariko mu bigeme bakaba barashoboye kugera mu gice ca 4 gishiri ca nyuma. Muri tennis naho umwigeme Sada Nahimana yabaye umurundi wa mbere akinye inkino za US Open, rimwe mu mahiganwa 4 ya mbere kw'isi ahuriramwo ibihangange muri urwo rukino. Sada Nahimana yatanye mu mitwe n'umufaransa Manon Leonard itariki 17 z'ukwezi k'umunani. Sada atsindwa amaseti 2 ku busa ku manota 6-3 na 6-4. Byose rero mu nkino uno mwaka ntivyera de. Umugwi wa Dinamo wari wabaye wa mbere mu Burundi utsinze mukeba wawo Urunani mu nkino za playoffs 4-3 niwo wategerezwa guserukira Uburundi mu nkino za Road to Bar. Itariki 9 z'ukwezi kwa 10 n'ishirahamwe rya basketball mu Burundi ryasohora itangazo rimenyesha ko umugwi utagiserukiye Burundi muri izo nkino. Intandaro ya vyose mu mwaka wa 2024 aho Dinamo yaserukira Burundi mu nkino za Bar, uwo mugwi wararongoye ishirahamwe rya basketball mu Burundi Manirakiza Jean Paul yarabuje Dinamo kwambara impuzu zanditse ko Visit Rwanda biturutse ku matati ya politiki Burundi bwari bufitaniye n'u Rwanda. Uca ukugwa mu mahiganwa ucibwa n'ihadawi 50 vy'amadolari ya Amerika. Hageze kusubira muri izo nkino, ishirahamwe rya basketball muri Afrika ryarankiye Dinamo kwitabira inkino za Road to Bar kubera uwo mugwi utigeze uriha iryo hadabu. Iyo ngingo yarababaje cyane abakunzi ba basketball kuko kugira umugwi uronka uburenganzira bwo guserukira igihugu mu nkino za Bar ukoresha uburyo bwinshi cyane.